onda amigos? ¿Cómo están? Yo soy Mari. Me ven un poquito sudada porque se me acaba de ponchar mi llanta. Pero nadie puede con mi buena suerte que se me ponchó enfrente de un AutoZone. Entonces voy a bajar a comprar el Sprite para llantas. Y es una buena oportunidad para ver si sirve. En este momento debería estar cambiando mi llanta, pero voy a hacer un video para ver si sirve el Sprite de llantas cuando se me ponchó una llanta. Entonces ahorita les muestro la llanta, el Sprite, cuánto me cuesta y cómo se utiliza. Yo tampoco sé utilizarlo, pero ahorita aprendemos juntos. Vamos a llevar este. Hay de varios precios, pero este es el que vamos a llevar. Ahí está la terrible llanta. Lo que tenemos que hacer, que no me dijo la de ahí porque estaba como enojada, porque no traía cambio, hay que poner el pivote que dé hacia el suelo. Entonces ahorita vamos a rodar un poquito la llanta para que dé. Y después con esta válvula la vamos a conectar directamente aquí. Y luego la tenemos que rodar rápido para que no se vaya a estropear. A ver, vamos a darle. Pues ya está esta válvula pegada al piso. Ahora nos toca agitar, desenroscar esta cosa y... Ay, yo aquí grabando un video. Miren, pero podríamos estar de malas, pero no. Agitamos. Se va a escuchar como aire, no se espanten. Y empiécenle a rellenar. Solo apretamos aquí, rellenamos. ¡Wow! Mágicamente se está inflando mi llanta. Ya se lo quité y voy a tapar acá. Mi llanta ya está seca y ahora nos vamos. Creo que ya está, amigos, ya la rodé un poco para que pueda circular aquí todo el líquido. Ya está bien, ya está inflada. Ahorita solamente voy a pasar a donde tengo que llegar. Miren, aquí se ve ya. Entonces amigos, sí les recomiendo, pero recuerden que es tiempo de lluvias y hay que tener buenas llantas. Yo ya fui a comprar mis 2 llantas porque eso que se me poncharon era un indicador claro de que ya le hacían falta llantas a mi auto. Entonces vamos a instalárselas. Amigos, ya llegué a mi destino. La verdad es que no tuve problema con lo de la llanta, se infló, y fue mágicamente. Espero que les haya gustado este video. Si fue así, dale like, suscríbete. Y yo espero de corazón que tengas buen día, buena tarde, buena noche en el tiempo en que me estés viendo. Adiós.